Ilitum kachesong, mate itum kachesong nangkok ke 1969 labangso Hills Autonomous State mate hemprek kedeng kedeng achok. Pini arni Karbi atum ningkan 50 kepaphrang nangji abang ke pini paphrang thekthedetlo. Itum abang ke ningkan 50 si ako kepaphi thulo non. Itum jongsi 1969 hemprek dengdundet pulote pini itum ta Meghalaya aso itum ta hem kangtui. Boreng avarsai contract kadokave ta itum si long lake pulo. Hala 1969 itum hemprek kedengdundet pulo. Non Karbi atum umen pulo ke boreng avarsai ave. Kechoklem adim ave. Akesung ke itum kaike ta chechak nanglo, laso apot ke itum 1969 labangso hemprek kedengdunde ajoklo. Kopi apotsi kedengdundetlo? Ilitum a-Karbi a-leaders atum aron kachinine, constitution alam kachinine ajoksi pini lason nangkemanlo. Lasi non labangso APHLC kachesong alam nangtum tame non chinilo. Ilitum labangso APHLC party ke komane aphan tangka pharo isi, komane aphan ason nangpiji pu itum non nangchak thekthe. Seta itum meeting, mei meeting ke kaike ta lam nangsi itum arju nangji. Labangso alam pen ilitum asomar asomar kopisi kepho-i ma, labang ke anuttin ta chinisi akenangsot non apor ke. A-meeting ba itum karju to itum. Kenele tahai, karju aning kopine dokok tahai. Seta alamthe ba itum pangthekdun nangji. Ilitum adet kevir ke lahenlo. Mei meeting lo itum lam karjudun ma itum. Apar si dun chen nangji. Ilitum rong along nang damtha. Hem ta mesen ave, hem chikim ta mesen ahem ave. Kopi pulo putangte, itum boreng kave ponlo lata. Itum ajat avarsai kelongdunde ponlo. Lasi, kethan abang neli pati muelo, ilitum asa pele, jumesen, jumesen alam kethan nang. Labangso Sixth Schedule ke BJP, RSS, Bongo Sena le bang plus tame ilitum aning arong pen nangthek un-elo. Je KCSO aphan voter list name ingthan nangji, KCSO aphan longle patta ingthan nangji, KCSO aphan vote pathulong nangne, KCSO atum vote jok longle pu abang ke Karbi Anglong arat atok ani aphan apitum ining aroi thap tekang chok lake. Mo pirthe rune tik labangso aning abang ke hekta un-elo. Lake itum asar aphan choro vek nangji lake. Alangli laphan kaike itum aphan aron alam nangkethan. Alangliphan itum choro vek nangji. Lasi kedamtang non kevangji arni wa kopima keklem nangji. Lapen pini mass joining nangtum arat ansa mene isi kachomengri abang ke. Nangtum pini kevang pen neta khei aphansi keklemdunlo pu abang le ning chibi noi. Mo neli somar, neli somar aphan eta dim klong thik pidunpo, kesung pen pajokdunpo pu abang le nangtum ta matha noi. La alam aphansi neli pajok iklo, kardom.